Bir saatin hareket etmesi bize zamanın geçtiğini söyler. Ama saat zamanı üretmez. Yalnızca ölçer. Termometre sıcaklığı üretmediği gibi, pusula kuzeyi meydana getirmediği gibi. Saat de zamanı meydana getirmez. Ama burada şöyle bir rahatsız edici soru devreye giriyor. Sovyet astrofizikçi Nikolay Kozyrev'e göre zaman yalnızca ölçülen bir şey değil. Zaman evrenin arka planında sessizce duran bir sahne değil, olayların içine karışan aktif bir süreç. Bu fikri çarpıcı yapan şey de tam olarak bu. Kozyrev zamanı sadece geçmişten geleceğe uzanan soyut bir çizgi gibi görmedi. Zamanı neden ile sonuç arasındaki fiziksel ilişkiye katılan bir etken olarak yorumladı. Daha da ileri gitti. Zamanın enerji ve dönme etkisi taşıdığını, geri döndürülemez olayların zamanın yerel davranışını değiştirdiğini, yıldızların enerjisinin yalnızca nükleer füzyonla açıklanamayacağını savundu. Bugünün fiziği bu iddiaları kabul etmez. Modern deneysel fizik Kozyrev'in zamanın enerji kaynağı olduğu iddiasını doğrulamış değildir. Ama buradaki konunun önemi doğrulanmış yeni bir fizik sunmasında değil. Zaman hakkında yanlış sorulmuş ama çok güçlü bir soruyu görünür hale getirmesindedir. Çünkü biz zamanı çoğu kez pasif sanırız. Bir masa üstündeki kronometre gibi. Olaylar olur, zaman akar, biz de o akışı ölçeriz. Bir odun yanar, bir kristal suda çözünür, bir topaç döner, sıcak bir metal soğur. Bütün bunları zamanın içinde gerçekleşen olaylar olarak düşünürüz. Kozyrev ise soruyu ters çevirdi. Olaylar yalnızca zamanın içinde mi gerçekleşir, yoksa zamanın kendisi de bu olayların gerçekleşmesine katılır mı? Günlük dünyada gördüğümüz her şey tek yönlüdür. Kırılan bir bardak kendiliğinden eski haline dönmez. Duman tekrar oduna girip ateşi söndürmez. Kahveye damlayan süt kendiliğinden ayrışıp bembeyaz bir damla olarak yüzeye çıkmaz. Bir yumurta kırıldığında evren o sahneye geri sarmayı reddeder. Buna zamanın oku diyoruz. Zamanın oku geçmiş ile geleceğin aynı görünmemesidir. Fizik denklemlerinin önemli bir kısmı ileriye ve geriye doğru çalıştırıldığında aynı matematiksel yapıyı korur. Bedenimiz, yıldızlar ve yaşam böyle davranmaz. Gerçek dünya ileriye doğru yaşlanır ve bozulur. Kozyrev'in sezgisi burada başlıyor. Ona göre modern mekanik, yani cisimlerin hareketini anlatan klasik fizik, neden ile sonuç arasındaki gerçek ayrımı yeterince ciddiye almıyordu. Bir kuvvet uygulanır, bir hareket değişir. Bir çarpışma olur, cisimler yön değiştirir. Fakat mekanik denklemlerin içinde neden ve sonuç çoğu zaman simetrik görünür. Kozyrov bu simetriden rahatsızdı. Çünkü gerçek olaylarda bir öncelik vardır. Önce kibrit çakılır, sonra alev çıkar. Önce tuz suya atılır, sonra çözünür. Önce motor döner, sonra titreşim oluşur. Neden ve sonuç yalnızca mantıksal olarak değil, fiziksel olarak da ayrılmalıdır diye düşündü. Bu yüzden kendi yaklaşımına nedensel mekanik adını verdi. Nedensel kelimesi yalnızca felsefi bir kavram değildir. Kozyrov doğada neden ile sonuç arasında gerçek bir yön bulunduğunu savunuyordu. Ona göre zaman bu yönün taşıyıcısıydı. Başka bir deyişle zaman olayların sıralandığı boş bir raf değildi. Olayların neden-sonuç düzenini kuran fiziksel bir unsur olarak düşünülmeliydi. Bu fikir kulağa çok modern, hatta kuantum fiziğiyle bağlantılı gibi gelebilir. Ama Kozyrov'in iddiası bugünkü kuantum alan teorisinin veya genel görelilik kabul ettiği bir sonuç değildir. Modern fizikte zaman elbette ciddidir. Genel görelilikte zaman uzayla birlikte bükülen bir yapı içindedir. Kütle ve enerji uzay zaman geometrisini değiştirir. Saatler güçlü kütle çekim alanlarında farklı hızlarda çalışır. Hız arttıkça ölçülen zaman değişir. Bunlar deneylerle doğrulanmıştır. Fakat bu zamanın bir yakıt gibi enerji verdiği anlamına gelmez. Kozyrov'in fikri bu sınırı aşar. O zamanın yalnızca ölçüm düzenini değil, fiziksel sistemlerin enerjisini ve dönme davranışını etkilediğini savundu. Bunu göstermek için büyük parçacık hızlandırıcıları ya da dev teleskopları kullanmadı. Daha tuhaf, daha kırılgan ve daha tartışmalı bir yol seçti. Masaüstü deneyleri. Dönen jiroskoplar, titreşen ağırlıklar, sarkaçlar, hassas teraziler, burulma dengeleri, ısıtılan ve soğutulan cisimler, yanan maddeler, suda çözünen tuzlar. Bütün bu deneylerin ortak noktası şuydu: geri döndürülemezlik. Geri döndürülemez olay. Geri döndürülemez olay, filmi geriye sardığınızda doğal görünmeyen olaydır. Bir kristalin suda çözünmesi doğaldır. Çözülmüş iyonların kendiliğinden kusursuz kristale dönüşmesi doğal değildir. Bir ateşin odunu yakması doğaldır. Dumanın, ısının ve külün birleşerek odunu geri kurması doğal değildir. Bir makinenin dönerek sürtünme ve ısı üretmesi doğaldır. Odadaki rastgele ısının kendiliğinden makineyi düzenli biçimde döndürmesi doğal değildir. Modern termodinamik bu farkı entropi kavramıyla anlatır. Entropi,
bir sistemin mikroskopik düzeyde kaç farklı şekilde aynı büyük görünümü verebildiğinin ölçüsüdür. Bir deste iskambil kağıdını renklerine ve sayılarına göre kusursuz sıralamak özel bir durumdur. Karıştırılmış deste ise çok daha fazla olası düzenlemeye karşılık gelir. Bu yüzden doğal süreçler özel ve düzenli durumlardan daha yaygın ve olası durumlara doğru ilerler. Isı sıcak yerden soğuk yere akar. Çünkü enerjinin daha çok parçacığa dağılması daha olasıdır. Bu süreçte kullanılabilir enerji azalır. Zamanın oku dediğimiz şey büyük ölçüde bu istatistiksel eğilimle ilgilidir. Kozyrev ise bu tabloyu farklı okudu. Modern fiziğin geri döndürülemezlik entropi üretimidir dediği yerde o şunu aradı. Geri döndürülemez süreçler zamanın kendisinde bir iz bırakıyor mu? Yanma, çözünme, dönme, ısı akışı gibi olaylar yalnızca enerjiyi mi dağıtıyor, yoksa zamanın yerel yoğunluğunu da değiştiriyor mu? Zaman yoğunluğu ifadesi burada özellikle önemlidir. Normalde yoğunluk dediğimizde birim hacimde ne kadar madde olduğunu düşünürüz. Havanın yoğunluğu, suyun yoğunluğu, demirin yoğunluğu gibi. Kozyrev ise zamana da bir yoğunluk atfetti. Ona göre bazı süreçlerin yakınında zamanın etkisi seyrilir ya da sıkışır gibi davranır. Bu modern fiziğin standart kavramları arasında yer almaz. Bir saat farklı koşullarda farklı hızda çalışabilir. Bu görelilikte gerçektir. Ama Kozyrev'in dediği şey farklıdır. O geri döndürülemez süreçlerin zamanın aktif akışını değiştirdiğini ve bunun küçük mekanik etkiler doğurduğunu iddia etti. Bu iddiayı göstermek için en çok tartışılan araçlardan biri jiroskoptu. Jiroskop hızlı dönen bir cisimdir. Bir topaç düşünün. Döndüğünde yönünü korumaya çalışır. Uçaklarda, gemilerde ve uzay araçlarında yön tayini için kullanılan sistemlerin temelinde bu ilke vardır. Dönen bir cismin sahip olduğu dönme miktarına açısal momentum denir. Bunu teknik olmayan bir dille şöyle düşünebiliriz. Açısal momentum dönmenin muhasebe defteridir. Bir şey ne kadar hızlı, ne kadar büyük ve hangi eksende dönüyorsa bu deftere o kadar güçlü bir kayıt düşer. Kozyrev dönen jiroskopların çok hassas teraziler veya sarkaç sistemleri üzerinde küçük ağırlık değişimleri ya da sapmalar oluşturduğunu bildirdi. Ona göre bu etkiler yalnızca bilinen mekanik titreşimlerle açıklanamazdı. Dönme yönü, titreşim durumu ve deney düzeni değiştirildiğinde etkilerin de değiştiğini savundu. Buradan da zamanın yalnızca enerji değil, dönme etkisi yani açısal momentumun benzeri bir şey taşıdığı sonucuna gitti. Ancak böyle bir sonuç olsaydı mekanik biliminin temel taşlarından bazıları yeniden yazılırdı. Bir sistem dışarıdan enerji veya momentum almadan ölçülebilir biçimde değişiyorsa enerjinin ve momentumun korunumu yeniden düşünülmek zorunda kalır. Modern fiziğin en güçlü ilkelerinden biri şudur. Doğa yasaları zaman içinde aynı kalıyorsa enerji korunur. Yani bugün yapılan aynı deney aynı koşullarda yarın da aynı sonucu vermelidir. Bu düzenlilik enerji korunumunun derin temelidir. Eğer zamanın kendisi sisteme enerji veriyorsa bu iddianın çok açık bir hesapla, çok net bir deneyle ve bağımsız laboratuvarlarda tekrarlanabilir biçimde gösterilmesi gerekir. Kozyrev'in çalışmaları tam da bu noktada zayıflar. Çünkü bildirdiği etkiler çok küçüktü. Düzenekler çok hassastı ve sonuçlar çevresel koşullara çok açıktı. Hassas bir sarkaç veya burulma dengesi odadaki sıcaklık farkından, hava akımından, masadaki mikroskobik titreşimden, elektriksel yüklenmeden, malzeme geriliminden ve operatör etkisinden kolayca etkilenir. Bir metal çubuk ısıtıldığında yalnızca zaman yoğunluğu değişmez. Hava genişler, yüzey sıcaklığı değişir, konveksiyon oluşur, parçalar genleşir, bağlantılar gerilir. Bir tuz suda çözündüğünde yalnızca entropi artmaz. Sıvı içinde yoğunluk farkları, sıcaklık değişimleri ve kimyasal gradyanlar oluşur. Bir cisim döndüğünde yalnızca açısal momentum taşımaz. Rulmanlar titreşir, yüzeyler ısınır, hava sürüklenir, elektromanyetik parazitler oluşur. Modern deneysel fizik yeni bir etkiyi kabul etmek için yalnızca sapma gördüm demez. Önce sapmanın bütün sıradan kaynakları kapatılır. Isı kontrol edilir, titreşim yalıtılır. Deneyi yapan kişi hangi koşulun aktif olduğunu bilmez. Cihaz otomatik ölçüm alır. Sonuçlar istatistiksel olarak değerlendirilir. Başka laboratuvarlar aynı düzeni kurar. Aynı etkiye aynı işaretle ve aynı büyüklükte tekrar görülür. Kozyrev'in deneyleri bu düzeyde güvenilir bir kanıt standardına ulaşamadı. Bu yüzden modern fizik onun deneysel iddialarını yerleşik bilim olarak kabul etmez. Hikaye burada bitmez. Çünkü Kozyrev'in yanıldığı yerde bile işaret ettiği problem gerçektir. Zamanın oku gerçekten açıklama ister. Fizik yasalarının çoğu mikroskobik düzeyde geçmiş ve gelecek arasında keskin bir ayrım koymazken evrenin büyük ölçekli davranışı neden tek yönlüdür? Neden yaşlanırız? Neden yıldızlar yakıt tüketir? Neden kara delikler oluşur? Neden anılar geçmişe aittir de geleceğe ait değildir? Modern cevapta evren çok özel bir başlangıç koşulundan gelmiştir. Erken evren
bugünkü karmaşık yapıları üretecek şekilde düşük entropili bir durumdaydı. Bu düşük entropili başlangıç daha sonra galaksilerin, yıldızların, gezegenlerin, kimyanın ve yaşamın oluşabileceği bir yön verdi. Bizim zaman oku deneyimimiz yalnızca saatlerin ilerlemesi değil, evrenin başlangıç koşullarından bugüne doğru entropinin artmasıdır. Termodinamik, istatistiksel mekanik, kozmoloji ve kuantum teorisi birlikte kullanılabilir. Bir buzdolabının neden enerji harcadığını, bir motorun neden atık ısı ürettiğini, bir yıldızın neden yakıt tükettiğini ve canlı bedenlerin neden sürekli enerji akışına ihtiyaç duyduğunu aynı çerçevede anlatabiliriz. Yine de Kozirev'in yıldızlarla ilgili iddiası ayrı bir bölümü hak eder. Çünkü o yalnızca laboratuvar düzeneklerinden söz etmedi. Yıldızların enerjisini de yeniden yorumlamak istedi. Bugün biliyoruz ki yıldızların ana enerji kaynağı nükleer füzyondur. Hafif atom çekirdekleri çok yüksek sıcaklık ve basınç altında birleşir. Daha ağır çekirdeklere dönüşür ve enerji açığa çıkarır. Güneş gibi yıldızlarda hidrojen helyuma dönüşür. Bu süreç yalnızca teorik bir model değildir. Güneşin içinden gelen nötrinolarla doğrudan test edilmiştir. Nötrino maddeyle çok zayıf etkileşen çok hafif bir parçacıktır. Güneşin merkezinde üretilen ışığın yüzeye ulaşması çok uzun zaman alır. Çünkü fotonlar içeride sürekli soğurulur ve yeniden yayılır. Ama nötrinolar güneşin içinden neredeyse engellenmeden çıkar ve dünyaya yaklaşık 8 dakikada ulaşır. Bu yüzden nötrinolar güneşin çekirdeğinden gelen doğrudan haberciler gibidir. Neutrino Observatory ve Borexino gibi deneyler güneşten gelen nötrinoları ölçerek yıldız enerjisinin füzyon kaynaklı olduğunu güçlü biçimde doğruladı. Kozirev'in problemi burada belirginleşir. Teorisi güçlü bir sezgiye dayanır. Zamanın oku gerçek olmalıdır. Ama bu sezgiyi taşıyacak sağlam bir deneysel ve matematiksel iskelet kurmamıştır. Bu kavramı ölçemiyorsak hangi durumda arttığını, hangi durumda azaldığını ve hangi sonucu kesin olarak dışladığını söyleyemiyorsak o kavram bilimsel bir araç olmaktan uzaklaşır. Yine de son soru kapanmaz. Eğer zamanın oku erken evrenin düşük entropili başlangıcından geliyorsa evren neden daha sıradan, daha dağınık, daha olası bir durumda başlamadı? Neden hatırlanabilir bir geçmiş, tüketilebilir enerji kaynakları ve düzen kurabilen yaşam ortaya çıktı? Kozirev'in teorisi zamanın okunu yanlış araçlarla yakalamaya çalışan, cesur ama ikna edici olmayan bir sınır teoridir. Ve onun hikayesinden geriye kalan en güçlü cümle şudur: zamanın kendisi enerji kaynağı değildir. Fakat enerjinin, bilginin ve entropinin evrende nasıl yön kazandığını anlamadan zamanı anlamış sayılamayız. Dinlediğiniz için teşekkürler, sağlıcakla kalın.